machst gerade einen Müll machen. Ja, komm, ja. Ja, kas see parim koht, ma arvan. Ei, see ongi parem vaata, see on toitu lihtsam närida. Kui sa natuke jääl lapsik. Võid lausa nädal aega veljeda. Ma täna just mõtlesin, et kas võtta, et mul ruumi on kõvasti seal, et võtaks tatra padja kaasa. Vaata, kui see jääb. Jakob just filmid igat momenti. Jah. Me lähme rukkis lõikama. Nii. Lähme edasi. Poisid, sööge seeni, hallud sinu veeni. Teate seda laulu? Vaata. Ja siis tead, mis ta? See on mingi meter. Kui sa lähed selle kummiaugu põhja ja kaevad meetri, siis sa leiad oma elu armastuse. Ma arvan, kui sa niimoodi kaevad meetri, siis leiad Peetri. Siis võib ka Peetri. Aga Peeter võib ka olla sinu elu armastus. Jah, koos elu seadus. Meie tee ära. Üks aasta oli niimoodi, et oli, kui ma tulin, see oli märtsi kuus, tulin siia, siis sai üle. Noh, põhimõtteliselt oli niimoodi, et ma panin mitte siia, sinna poole, siis et, noh, nagu kallid kaks tükki panin, läksin üle. Olin kolm päeva ära, hakkasin tagasi tulema. Vahepeal oli, tuli üks päev vihma ja pühapäeval hakkasin tagasi tulema niimoodi, et see oli kõik vee all. Kõrele saapas, võtkem jaad paljaks tuli üle. Ragne, sina on jalad väljast. Juhitavam nagu kurnatud ja ponju. Ja see on ju kasutus tervisele vaata. Nii, Rainer ütla. Ootas, mida rõhe. Nii. Tule, tule, tule. Jaa. Jaa. Plaks on aga veel. Jah, ja siis jälle. Soe. Ja kes tahab, Jakob läheb pärast ujuma, siis võite kaasa minna. Ujuma ma võtan. Põhimõtteliselt saaksid otse ka läbi panna, aga ma ei... Me lähme ikkagi siit. Ma siis on välja. Ma pärast ujuma lähema. Kui lähe?
muidu. Aga anna, siis, kui need mingid šokid on, anna kõik lakuvad kuhtad. See, siis, nüüd läheb olema. Ei, ta sai tasud, mis ei ole tainud võtta. Kule, see on tagasi kandarit. Ei pea. Mis sa teil enda? Siis on hea. Vist. Ei, ma ei usu, et ta küsib tagasi. Tägid no, ära või? Kadu. Nii nunnu. Hästi julge. No ta, mul on üks mulle hashtag võtta. Kelle tiip võiks olla? Mingi suht värske värke. Tulgu isegi need väga suured väga laiali kannu. Saba ei ole kahjuks. Vaata veel ind. Jalga. Ma arvan, et ise, et on mingi kajakas. Aa, tal on mend. Ujulõsta. Ujulõsta, jah. Raba järv. Saab sillida. Siis saab sillida seal niimoodi, et võite ujuma minna. Oi plädu raisk. Oi plädu. Oi oi oi. Mis sa ikkul? Ego. Oota Rain, ära välja tule. Ole veel. Jõhkra palusa nii. Ma ikka lähen vist. Korraks. Usume sinusse. Hüppa. Kõik ma jälgin. Hinga nüüd süga rahulikult. Tujuda natuke. Ei taa. Päh, kauka päh. Või, juu, rõve. Nelle rekenud. See alt tase muud alles. Hüppake sisse nüüd, mis te jamate? Sisse! Teeme pilti, jah. Mikä siin on? Ilges su! Ette käis teati veel. Oot, osad ei käigi nagu, väh? Keegi, kes siis on nüüd pikemalt ujub? Lisanna ikka. Lisanna. Rahulik inimene. Oota! Ta jäi kaama kukku kohe. Kukku kohe. Ei! Ei kuka rohkem, jah? Ei kuka. Ma kardan, et kuka pähe mulle. Siis ta ei ole verepilast. Kui sa ei tea. See on teadlik. Kus lõigi tõnd? Pellele ka pelle lõig on. On vist. Võta selle kontsi. Mul oli kõige parem. Vahet väga ei ole. Sa aru kodus ma kunagi ei osta, et ei kõik. Mida kohtu läks seda kriisida? Ikka. Novembrit saab ta tõnd. Pihale läheb jõule nervi. No.
viimane amps. Eks näis, kuidas läheb. Elage kaasa, kui tahate. Hurraa!